Hola chicos. Bueno, como vieron en el título de acá o de acá, no sé cómo lo estarán viendo, voy a hacer slime al revés. Pongo primero el activador, después el colorante. Bueno, ya ven a ver. Bueno, ahora sí vamos a empezar. Y bueno, lo que vamos a necesitar es un tarrito y una cucharita. Igual ya saben cómo hacer slime, así que voy a traer los ingredientes. Plasticola, colorante y detergente. Bueno, voy a correr. Vamos a empezar agregando el detergente. No sé cuánto tenemos que echar porque no sé. Bueno, vamos a echar una cosa de estas. Aunque creo que voy a necesitar más. Igual creo que puedo agregar después activador. Lo que no puedo agregar es plasticola si me queda duro. Ay, bueno, le voy a echar un poquito más. Poquito. Ahí está. Listo, ahora sí. Miren. Bueno, vamos a echar... Plasticola. Ay, no, chicos, me confundí. Vamos a echar el colorante. Ustedes dicen que lo remueva. Activador violeta, ¿verdad? Bueno, ahora sí vamos a poner la plasticola. Ahí está re duro esto. Bueno, chicos, por fin la abrí. Bueno, ahora sí vamos a agregar... Me repasé. O sea, no me pasé, pero para el activador. Miren. Miren, chicos, me repasé. No sé si se va a hacer, pero bueno. Bueno, vamos a mezclar. Miren esto. Ay, se me va a caer, chicos. Ay, ¿cómo muestro? Arre. No se está pintando. Sí, esto no se hizo. Me manché todos los dedos. Es acrílico encima. Bueno. Bueno, chicos, sigo mezclando. Porque esto está quedando como muy líquido. Ahí se va como haciendo, digamos. Está pegajoso y duro a la vez. Porque, y miren, se hizo un slime blanco. Bueno, lo voy a levantar. Y un slime violeta, ¿vieron? Encima tengo miedo de romper la cucharita. Porque tiene una dona y me encanta. Ahora sí, a mezclar rápido. Bueno, Ahí ya está el slime. Bueno, ya saqué la cucharita. Ay, tiene tiras. Capaz que le agregue bolitas. Pero no sé. Bueno, me voy a poner un poquito de detergente. Eso sí vale. Porque yo antes de tocar el slime me pongo detergente. Ah, no, pero... Ay, no sé, chicos. Porque si no se me va a pegar todo y... Está re con tiras. ¿Ven? ¿Qué es eso blanco? Ah, no. Es mi ropa. Hay que mezclarlo porque... Creo que
está lindo el slime. Chicos, hasta acá el video de hoy. Si les gustó pueden dejar un like, suscribirse en el botoncito de acá abajo y seguirme en Instagram y en TikTok. Y nada, hasta la próxima. Chau.